Чӑваш Ен – туристсене илӗртекен регион. Кунта вӗсене кӑсӑклӑ пулма пултаракан объектсем темӗн чухлех. Республикӑра туризм малаллах аталанать. Ку енӗпе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева та нумай ӗҫлет. Ку хутӗнче вӑл Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе калаҫрӗ. Тӗл пулӑва килнисенчен иккӗшӗ туризм темине ҫӗклерӗҫ. Лагерь тата туризм усламӗн ыйтӑвӗсем ҫак тытӑмри инвесторсемпе туристсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ депутат. Это тоже дореволюционный, тоже построен братьями-талантцами, но вот из-за аварийности полностью в начале, в первые годы и там был учебный корпус, но он довольно ветхий. Муниципалитетсенче ача-пӑча лагерӗсене юсаса ҫӗнетесси ҫинчен калакан ыйтусем час-часах илтӗнеҫҫӗ. Депутат патне килнӗ Владислав Фроловӑн чунне ачасен сывлӑхне ҫирӗплетмелли «Ҫӑлкуҫ» лагерь 10 ҫул ӗҫлеменни ыраттарать. Вӑл ҫак ыйтӑва федераци шайӗнчи программӑна кӗртме май пуррине пӑхса тухма ыйтрӗ. Депутат ку ыйту ҫивӗч пулнине палӑртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра ачасен канӑвӗпе сывлӑхӗн пур вырӑнӗсене ҫӗнетме федераци программисемпе туллин усӑ курма сӑмах пачӗ. Сӑмах май, Алла Салаева Етӗрне хулин пӗрремӗш номерлӗ гимназине лайӑх пӗлет. Вӑл унта регионти комплекслӑ модернизаци программи ӗҫлеме пуҫличченех ҫитсе килнӗ. Гимнази 115 ҫулта. Вӑл культура еткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. Программа шайӗнче ӑна та ҫӗнетеҫҫӗ. Халӗ апатлану пӳлӗмӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак гимназин вӗренӳ тата пурӑнмалли ҫурт-йӗр корпусӗсене ҫӗнетмелли проект-смета докуменчӗсем те хатӗр. 2016 ҫултанпа гимнази шкул ачисемпе ҫамрӑксен Раҫҫейри юхӑмӗн тытӑмӗн республикӑри пилот площадки пулса тӑрать. Ҫак кунсенче кунта малтисен юхӑмӗн пӗрремӗш отделенийӗ ӗҫлеме тытӑнать. Етӗрне тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Надежда Шаклина.